Ate. Wake up na, ate. Ate. Wake up na, uy. Hindi ka papasok. Ate. Hindi ka papasok, ate. Hello, 6 na kayo. Ate. Ang sarap tulog, ah. 6 na. Ate. Abay, ayaw mo na gising. Ate. Ate. Wake up mo, ate. Gising mo, ate. Gising. Gising mo, ate. Gisingin mo, ate. Gisingin mo si ate. Ate. Uy, wake up na, ate. 6 na. Ito namang utusan, eh. Oo. Titingin pa kasi.